Espondilosis anquilosante, llamada también picos de loro. Por culpa de estos picos de loros tuvo una parálisis parcial. Además le provocaba ataques de epilepsia. Estos picos de loros acaban formando puentes entre dos o más vértebras, impidiendo la movilidad de ellas, en algunos casos afectando a la médula espinal o a las raíces nerviosas. Durante la primera semana intentamos todos los tratamientos posibles, ya que ninguno dio resultado, decidimos operarla. Después de 3 horas de operación y 3 semanas en el hospital, por fin pudimos traerla a casa. Pero aquí empezaba otra batalla durante los próximos 6 meses.